السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل سيدنا محمدا أكرم الرسل فكنا أكرم الأمم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد ذي أحسن الخلق والشيم، وعلى آله وأصحابه مصابيح الهدى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi hadirin hadirat jamaah majlis ta'lim sareng Musalla Nurul Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل سيدنا محمدا أكرم الرسل فكنا أكرم الأمم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد ذي أحسن الخلق والشيم، وعلى آله وأصحابه مصابيح الهدى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi hadirin hadirat jamaah majlis ta'lim sareng Musalla Nurul Hidayah. Binè'an bâdâ ghi? Bânnya', alhamdulillah. Hadirin hadirat rahimakumullah, nyatorè areng-sareng mojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa apangghi polè dalam keadaan sehat wal afiat. Rutinan è malem mangkèn ghi' è bulân Maulud, dan kaulâ ghi' abahas tentang Maulid. Èngghi ka'dinto tentang keutamaan bhâdhân kaulâ sadhâjâ selaku ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Mari maca shalawat sekalian, Maulaya sholli. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Apa? لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. لما دعا الله. Samangsana Ghustè Allah manggil, aparèng ghellar, aparèng sebbhutan, da'ina li ta'ati, dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, sè ngajhâk bhâdhân kaulâ sadhâjâ ata'at dâ' Allah, èpanggil, èparèng ghellar, èsebbhut bi akramir rusli, kalabân ghellar palèng moljâna utusan, kunna akramal umami, bhâdhân kaulâ sadhâjâ otomatis dhâddhi ommat sè palèng moljâ. Dhâddhi bâbâ nèka maso' ommat palèng moljâ. Di antarana è ka'dinto èsebbhuttaghi è dâlem dhâbuèpon Imam Wahab bin Munabbih rahimahullah, seorang ulama ahli maca kètab. Ca'èpon è mangkèn kutu buku. Kutu buku nèka bânnè pas napa? Dhâddhi kotor lebbhu' ghâlem buku bânnè. Maksodda orèng sè ghu'-tegghu'eng kètab, ghu'-tegghu'eng kètab. Ghi selalu bâktona iyâ sè maca kètab. Nèka nyamana kutu buku. Kan bâdâ sèttong dhâbu, "Khairul jalisi al-kitab." Palèng bhâghussa kanca nèka kètab. Ghi. Mon sedih, maca kètab panghibur. Manabi bhunga, maca kètab tentang syukur. Ghi, nèka. Dhâbuèpon Imam Wahab bin Munabbih rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Lamma qara'a Musa al-alwah, wajada fiha fadilata ummati Muhammad. Nabi Musa ka'dinto salastarèna maca lembaran-lembaran. Maka mangghi Nabi Musa è dâlem lembaran-lembaran ghellâ' kaotamana ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Musa nèka, Bu, salaèn ollè kètab Taurat, bi' Allah ètoronè napa? Bânnè suhu, suhu, lembaran-lembaran. Paham, ghi? È Qur'an kassa', "Inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa, ala nabiyyina wa alaihi wassalam." Nah, Nabi Musa nèka è bâkto maca kètab lembaran-lembaran nèka, mangghi tentang kaotamaanna orèng Brongkal. Mangghi kaotamaanna orèng Banjarjo. Mangghi kaotamaanna orèng è zaman akhèr. Èngghi bâbâ'ân nèka. Dhâddhi bâbâ'ân nèka la viral molaè zaman Nabi dhimèn. Dhâddhi ommat Nabi Muhammad nèka makè dhi-budhi kalowar ka dhunnya, tapè viral molaè dhimèn la ècarèta'aghi tentang keistimewaanna ommaddhâ Kanjeng Nabi. Termasuk Nabi Musa nèka ketika maca lembaran-lembaran, mangghi tentang keistimewaan ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Adhâbu Nabi Musa, qala, Nabi Musa adhâbu, "Ya Rabbi, ma hadzihil ummatul Muhammadiyah allati ajiduha fil alwah?" Ya Allah, nèka ommat sè bhângsa Muhammad nèka ommat sèra nèka? Sè bi' kaulâ èbâca è lembaran-lembaran nèka, sèpaddhâ mèjâ bhâghus-bhâghussa. Nèka sèra, ya Allah? Qala, "Hum ummatu Ahmad." Musa, ajiyâ ommaddhâ Nabi Muhammad. Ahmad nèka nama lain dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka nyama Muhammad, sè aparèng nyama embana, Abdul Muthalib. Nyama dari Allah nèka Ahmad. Napa keistimewaan ommat Nabi Muhammad sè èbâca sareng Nabi Musa, "Yu'tuna bil yasir minar rizqi, u'tihim iyya." Dhâbuna Ghustè Allah, ommaddhâ Nabi Muhammad, "Yurduna minni," Musa, ommaddhâ Nabi Muhammad jiyâ, ommaddhâ Muhammad jiyâ ridho dâri sèngko', bil yasir, dhibi', minar rizqi, dâri rizki, u'tihim iyya, sè bi' engko' èberri'. "Wa ardha minkum bil yasir minal amal." Maka bi' sèngko' ètarèma makè ibâdâna sakonè'. "Udkhilu ahadahum al-jannah bi syahadati an la ilaha illallah." Bi' sèngko' sabâgiyân ommaddhâ Nabi Muhammad, yâ, èpamaso' sowarghâ coma abhândhâ kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dhâddhi, di antara sèpat Kanjeng Nabi sè ampon èbâca bi' Nabi Musa, Nabi Musa sè kagum, ta' kadheng Bani Isra'il. Bani Isra'il nèka bi' Allah èberri' nèka korang, èberri' nèka korang. Mon ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka narèma. Ghi èberri' rezeki bânnya', alhamdulillah, rezeki dhibi', alhamdulillah. Alhamdulillah. Nèka lakar sè èajhârraghi Kanjeng Nabi. "Iqna' bil qalil ya'tikal katsir." Tarèma sè sakonè' bi' Allah bhâkal èberri' bânnya'. Maka orèng nèka mon alako kadhâng-kadhâng ghi' hasèl, èngghi. Saarè dhâng-kadhâng ollè 500, dhâng-kadhâng ollè 100, dhâng-kadhâng ollè 50, dhâng-kadhâng èngghi ollè 20.000. Tapè maka ollè 20.000, alhamdulillah, mandhâr dhâggu' bhâi bânnya'an. Ghi, narèma, nèka ommat Kanjeng Nabi. Mon ommat dhimèn, abu agrendeng apèsowan. Ghi. Nah, nèka. Ommat Kanjeng Nabi nèka bi' Allah sampè' èkagumin sareng Nabi Musa, tèkè ka Nabi Musa. Hebat ommat nèka. Ghi. Maka karena rizkina Allah sakonè' ètarèma, maka bi' Allah ibadahna maka sakonè' ètarèma. Torè sampèyan bi' ghulâ nèka ibadahna bânnya' napa bhunten? Torè ngoca' jujur. Jawab, bânnya' napa sakonè'? Ghi. Bânnya'an ta' ibadahna. Torè sè jhâ' istiqomana apa sadhâudan sèra? Mangkèn apa sadhâggu' enten, apa sakolè dhâggu' enten? Sobbhu. Torè sè molaè jam 2 jâgâ sampè' sobbhu sèra? Padahal nèka biyasa. Mon ulama nèka lem-samalem ibadah. Kanjeng Nabi nèka sampè' ghâlânon ghi, dâlemma'na nèka sokona kapecca-pecca. Kassa' mon bi-hubi èbâca. أحيا الدجى زمنا محمد حتى اشتكت قدم ورم. أحيا الدجى, Kanjeng Nabi nèka mon malem èghâbây ibadah. Asojud, asolat dâ' Allah, dâri manjheng abit sampè' sokona nèka حتى اشتكت قدم مورم. Sampè' sokona dâlemma'na nèka pecca-pecca, bengkak. Mon sampèyan bengkak bârâ sokona ko ta' kèng pola nèmpak beddhing sabâ lagi. Otabâ sè macol. Ghi, paham, ghi? Mon Kanjeng Nabi sè ibadah, torè ghulâ atanya, jawab jujur, ghi. È kantha bâdâ'â sambhâjâng sonnat sampè' sokona bârâ? Sobbhu. Lah, mon kèng sè tèdung sampè' bârâ marèpot bânnya'. Ghi? Bâ-abâ nèka sakonè' ibadahna. Tapè bi' Allah ètarèma, makè sakonè' bi' Allah ètarèma. Pokok la bhâjâng lèma bâkto nè jâgâ. Bakal ta' talma bhâjâng sonnat. Pokok pas Ramadan jâgâ, makè ta' apasa bi' Allah ètarèma. Sowarghâ bârisanna. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan bâdâ ommat Kanjeng Nabi, dhâbuna Allah, maso' sowarghâ abhânta syahadat. È sowarghâ dengan kenikmatan bebas, dhâ'âr napa saos, ngala' napa saos bebas. Cuman bhândhâna, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Torè, umpamana ghi bâdâ swalayan mangkèn. Swalayan, onèng swalayan ghi? Toko Raja Kassa. Pas moro bâdâ pengumuman. Besok hari Ahad, tanggal 15 Oktober, siapa saja datang ke swalayan ini, pokoknya baca syahadat, boleh masuk dan ambil belanjaan apa saja. Kira-kira ramè napa bhunten? Loh, Pak, berarti ta' osa ngèbâ obâ', kan karo maca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar." Kira-kira hadir sadhâjâ napa bhunten? Hadir. Abu, tatangghâna ngibur sepèca. Ngibur sepèca. Di dimma, Kakè? Di swalayan, Jo. Loh, bisa bânnya' belanjana, Kè, lo èman pèssèna. Loh, gratis. Pokok maca syahadat, Jo, langsung masuk, ollè ngala' apa bhâi. Lho, engko' mè' ta' èbârâi sè, Dok, ya, engko' lo tanya, ghulâ tao, Kakè. Jhâ' bâri' èsèyarraghi, iyâ. Ya, grup WA bareng bâdâ. Adi bilâ polè bâdâ? Tangghâl 30 Oktober. Ya, ya. 30, Abu. Langsung, "Dek, kok pakai nak, Dek, ya, 30, ya." Aji ollè maso' swalayan, bhândhâna syahadat. Jhâ' rang ngomer apa kamu tadi pèssè kakè ka swalayan dâmma. Enjâ', rè ta' osa ngèpèssè. Pokokna maca syahadat, boleh masuk, terus ollè ngala' apa bhâi. Engko' noro'aghi iyâ, Ka'. Ta' ollè, dhâddhi arutus lakè'. Insyaallah tang èadâ' yang binè'an bhâreng bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Taon èadâ' ongghuwân. Ghi, taon èadâ'. Sapa bhâi orèng binè' bisa maca syahadat, teppa' tangghâl, kabâlâ tangghâl. Maso' toko emmas, ollè ngala' emmas bârâmpa gram bhâi. Kèra-kèra bâbâna orèng binè'? Ya. Allah, Allah, karo emmas, karo sowarah, nèka sowarghâ. Sowarghâ nèka. Mènomma ta' aghârâi jhuko' mè. Dhâ'ârânna ta' aghârâi kakennyangan, ghi. Sè'-bellessè'en, ghi. Ta' aghârâi terro entar ka kamar kecil, enten. Dhâ'ârânna serba nè'mat. Sèttong bâ'-buwâ'ân sowarghâ, rassana 1000 bâ'-buwâ'ân dhunnya. Masya Allah. Koca' ngènom aèng sowarghâ ta' aghâjhâng polè. Lho, nèka gratis bi' Allah, coma èarghâi mora, syahadat. Tiba dâ' orèng ommat Kanjeng Nabi nèka, dusana rajâ. Bi' Allah nèka èparèngè syafaat bi' Kanjeng Nabi kalabân maca syahadat, "Adkhiluhumul jannata bi rahmati." Ya wis, la pamaso' sowarghâ kalabân tang rahmat. Mon kalabân ibadahna, la ibadah sakalè, dusa sè èlakonè. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka niatè mangkèn nèka bulân Molod, mandhâr paghi' bi' Allah èparèngè syafaat. Syafaat Kanjeng Nabi. Dhu, mon bâbâna nèka napa ta' pantes? Ibadahna ta' pantes. Sala abhâjâng wajib, ta' taman bhâjâng sunnat, abhâjângnga enga' man-kamman. La khoso'. Èngghi napa ta' èngghi? Ta' samporna, kesusu. Dhâng-kadhâng èsabâ' èsponsor televisi. Èngghi. Jadi, engko' dhâggi' molaè sponsor abhâjângnga, ya. Rèken ghâbây sampingan. Èngghi. Bhâjâng nèka ghâbây sampingan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Maka ommat Kanjeng Nabi nèka, mon bi' Allah èparèngè sakonè' narèma. Èngghi. Karena bi' Kanjeng Nabi èajhâri qana'ah. Qana'ah. Qana'ah nèka napa? Rezeki sanapa ètarèma, èsyukuri. Rezeki bânnya', tapè lo' asokkor, lo' bhunga ka orèngnga. Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Bâdâ sèttong orèng soghi. Entar ka pasar bi' binèna èbâtè'èn. Ca'èpon sè binè', "Ka', ayo, Ka', kala' tunjangan hari raya, ca'na la kalowar." Ayo, Lè', mangkat. Dâpa' è tèng-atè'è bâdâ rèng ngemmès. "Bu, parèngè, Bu. Ghulâ ghi' lo' adhâ'âr molaè ghi' sèyang. Parèngè, Bu, 10.000 saos ghâbâyâ mellè nasè' pecel bi' kerupuk bi' mènom air mineral." Dhâddhi ca'èpon sè lakè', sè neggu' pèssèna sè binè', bendaharana sè binè'. Bâri' èlèng nèser, Lè', ta' kèra ngakan. Ngomong jiyâ, orèng kalempong, ngoca' lapar. Iyâ, kakè la tao jhâ' kennyang, Kè. Iyâ, ngomong jiyâ, moso' mènta langsung narget 10.000. Iyâ, mon orèng mènta jiyâ bâri' bârâmpa kodhu narèma. Dhâddhi èbèrri'in. Yâ, arè 5.000, mènta ghi' narget. Salangkong, Bu, ghi, salangkong, pon nèka cokop. Langsung jhâ' bhungana mellè nasè' pecel. Ghi, è sebellana. Maso' sè embu' ghellâ' bi' bapa', bapa' ibu ghellâ' maso' ka ATM, ATM ku. Bârâmpa, Ka', jhâ' Ka' cair, Ka'. Lo' tao, yâ. Jhâ' lo' ma' tao, Ka', Kè. Jhâng Yuti, yâ, 3 juta, jhâng. Ètèngalè. Bâdâ 2 juta. Allah, 2 juta, Ka'. Iyâ kan kakè ta' ghenna, pabrik jiyâ kabbhi 3 jutaan, jhâng. Kakè ngarasan lo' ghenna mon ngèssè apa-apa. 2 juta. Coma sè lakè', Lè', sadar, Lè'. Kakè 2 juta lo' ngoca' alhamdulillah sakalè, pegghel ka engko'. Ajhuli orèng bherri' pèssè 5.000, rèng ngemmès. Bi' kakè sè ta' èbherri' mènta 10.000. Jhâ' bhungana, asokkor jhâ' bhungana, Lè'. Langsung sè binè' nèka bi' Allah èbherri' hidayah. Iyâ, Ka', iyâ. Ya Allah, ko' kalèro, Ka'. Bâi kala' jiyâ, Ka'. Ayo keluar polè, Ka'. Bherri'in neng ngemmès, Ka', 100.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Satengnga bherri' ka rèng ngemmès ghellâ', alhamdulillah, ko' bhunga, Ka'. Nah, nèka, Ki. Ca'èpon Kèyaè Jhâbâ, Ki, ca'èpon nèkona. Sèng sapa qanaah uripe mesti bhunga. Sèng sapa serakah uripe tansah sossa. Mon orèng qanaah narèma, ghi' bisa lakè beliin 50, alhamdulillah, Kak. Kakak la kerja pengen, Kak. Nah, ini bhunga syukur. Gagal dhi sè ghâdhi apa? Engko' ollè 20.000 juta. Alhamdulillah, Kak, ta' apa-apa. Pola bi' Allah dhâggu'. Lè, sè gagal, Lè. Nyaman ollè sakonè' bârâmpa, Kak, 5.000. Alhamdulillah, Lè, Kak. Dhâggi' kabelli kerupuk kabbhi. Lè, 10 bâddhâ. Bhunga ta' bhunga? Bhunga. Bhunga. Nah, polè pas èkoca', Kak, kakè makè ta' hasèl. Salako, kakè dâteng engko' lebbiyan bi' ollè emmas saghunong. Engko' bhunga. Daripada pas kakè transfer ka engko' samiliar, pas kakè ta' molè polè, jiyâ engko', Kak. Di, Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, sè lakè' makè langsung bârâs. Ghibâ bârâs. Tapè sèng sapa serakah, uripe tansah, la mon serakah tadâ' bhender orèng. Dâ' remma sè kakè, Kak. Mè' ta' padâ bi' laènna, Kak. Èdhing-bhândhingngaghi. Ta' ollè adhing-bhândhingngaghi lakèna sareng orèng laèn. Jhâ' Allah nèka sè nantowaghi. Allah nèka nantowaghi rezeki. Rezeki nèka ta' bisa. Ghi. Mon la ka rezekina sagellas, sagellas. Ta' kèra sè tèmbhâ. Paham, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bânnè dâri lako berrâ' rezeki nèka. Mon orèng nèka rezeki polana lako palèng berrâ' bânnya' rezekina, tokang bâto ghi' soghi kabbhi. Èngghi ta' èngghi? Nah, ongghuwân nèka. Polè dhunnya nèka, kan sè èkaparlo cokop, èngghi. Ta' osa nya'-bânnya', sampèyan misal lagi ollè rezeki saarè 20.000. Dhâ'ârra palèng du pèrèng. Palèng nyimbul du pèrèng pon. Pas ollè 1 juta saarè, kèra-kèra napa sè bâsi èabi'? Ta' èabi'. Lah, rezeki nèka dhunnya, dhunnya nèka, dhunnya nèka padâ bi' aèng. Kama'in anzalna, dhâbuna Allah, padâ aèng. Aèng nèka mon sakonè' manfaat, sagellas manfaat, sajhidhing manfaat. Tapè mon kabânnya'an banjir, paham ghi? Dhâddhi, nèka Quran nèka. Ètafsir terrangaghi, dhunnya nèka mon kabânnya'an ghi bisa banjir. Banjir. Orèng bânnya' gara-gara bânnya' dhunnyana pas ta' enga' ka tarètan. Bâdâ napa lagi? Atokaran, bâdâ. Bâdâ. Ta' ibâdâ, bâdâ. Biasana malem Ahad pangajiân, demma. Yu, Yu Sati dulu, adâ' yang demma abâlânjhâ. Ghi, engko' saporana, yâ, engko' jhâ' ta' iso noro' pangajiân, ghi. Arapa? Engko' jhâ' tangan aja, bâdâ kabbhi. Mon Sabtu, yâ, ka swalayan. Mon Ahad, yâ, entar pasar malem. Senin, entar desa-desa. Aduh. Dhâddhi kan kita andi' bâkto sakalè, yâ, pangajiân, jhâ' saporana. Engko' sampun noro', cuma ghilâ andi'. Ghi. Nèka noro' pangajiân mèn terros, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka nèka parlo sampèyan sakalè istighosah, pangajiân man-kamman, niyatta ikhlas. Lho, mon bâdâ anu ta', bâdâ undian umroh, kaulâ kèng terro umroh ta' napa, ghi. Mon kèng terro soghi, yâ, sampèyan jhâ' ngèrèng istighosahan. Napa? Sampèyan alako. Sanèka, paham, ghi? Lah, mon sanèka dâ' remma, kaulâ terro istighosah, maju wali agen mator bi' Allah lancar rezeki, ta' napa, kaya. Ta' napa. Ghi, nèka ghi termasuk ikhlas. Kèng jhâ' sampè' sala niyat. Sala niyat. Dhâddhi, nèka, napa sè partama, Nabi Musa nèka kagum. Nabi Musa nèka kagum, ya Allah, kagum. Ommatta Kanjeng Nabi nèka narèma, orèngnga manarèma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qala fa inni ajidu fil alwah ummatan yuhsyaruna yaumal qiyamati wujuhuhum ala suratil qamari lailatil badri. Ca'èpon Nabi Musa, kaulâ nèka nèngalè è dâlem lembaran-lembaran nèka. Sèttong ommat è akhir zaman pagghi' sowarghâ mowana akadheng bulân tangghâl 15. Paddhâng. Ganteng. Tampan. Bânnè tambeng. Tampan, ghi. Ghântheng sè binè' raddhin. Cantik. Menarik. Menawan, ghi. Menarik. Masya Allah, ghi. Raddhin. Atanya Nabi Musa, mator Nabi Musa, "Faj'alhum ummati, ya Allah. Dhâddhiyaghi orèng nèka, ya Allah, ommat kaulâ." Qala, pas Ghustè Allah jawab, "Hum ummatu Ahmad." Musa, ajiyâ ommat Nabi Muhammad. Bânnè ommat kakè Musa, tapè Nabi Musa nèka bâbâna èpènta. Èpakon dhâddhi ommaddhâ Nabi Musa. Polana napa? Pagghi' è arè kiyamat mowana kadheng bulân-bulân purnama. Ansyuruhum yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu. Musa, ommat Muhammadiyah, pagghi' è arè, pagghi'. Pagghi' bi' sèngko' è arè kiyamat, èpajâgâ mowana kadheng rembulan, tangghâl 15, ghântheng raddhin min atharil wudu was sujud. Dhâri bekkas wudu bi' sojud. Mowana kinclong, ghi. Sobung salon pagghi' è arè kiyamat. Nah, polè kabit jâgâ è kobhurân. Kodhu kabbhi mowana, ghi. La abit bâ dâlem tana kapanasan. Ataonan cowelleng mowana orèng nèka pagghi'. Coma ommat Nabi Muhammad tèra' paddhâng. Maka bi' Kanjeng Nabi nèka èpangghi ajâ tang ommat kèna tèra'. Ajâ tang ommat jhung tèra'. Dhâddhi bâdâ sinyal ommat Kanjeng Nabi nèka. Ghilâ kadheng ommat laènna. Ommat Kanjeng Nabi nèka palèng paddhâng, palèng ghântheng. Maka è dhunnya celleng, ghi. È dhunnya celleng, la keribut, ghi. Pagghi' mon matè tettep dhâddhi ommat Kanjeng Nabi, mowana paddhâng. Paham, ghi? Tèra'. Jhâ' mongghu sampèyan, mowana kinclong. Pas entar jhâlânan jhâu, ghi, naudzubillah min dzalik. Pas èkennèng knalpot, celleng. Pas apangghi bi' kancana. Kèra-kèra bâdâ todusna bhunten? Wuh, pagghi' è akhèrat nèka pertemuan terakhir. Mon pas sampè' apangghi bi' tatangghâ pacelleng, ghi. Kadhâng kobhul ungsi ulhaq nèka. Ghi cellengan bi' nèka. Ongghuwân nèka. Ghi cellengan bi' kobhul telas mano', pagghi' nèka celleng. Èkatella'aghi ghighina tok sala konèng ghighina. Apangghi bi' tatangghâna, "Yu, kakè mè' jhân konèng." Jhâ' ngènyèr engko' cellengnga kadhâng rèya. Ghighina jhâ' jhân konèng. Todus ta' todus? Mon kakè araprè' mè' jhâ' paddhâng, Lè'. Mè' kadhâng bulân, kadhâng jhâ' raddhin kakè, Lè'. Satèya akan entar salon dimma? Adâ' ya tokang salon, yu. Adâ', yu, tokang salon. Arèya engko' sabbhân awudu. Arèya bâkkassa aèng wudu, yu, bhâreng bâkkassa asojud. Aduh, engko' pas sabbhân ta' ajhâng-bhâjhâng. Lo adu wudu. Kèra-kèra kasta sè è arè kiyamat bisa manfaat napa bhunten? Sopo la capo' mènta abâli. Ghi, "Ya Allah, kaulâ terro raddhin nèka, ya Allah, pabâliyaghi ka dhunnya." Adâ', dhunnya la èghulung. Bhumè la tadâ', la èghulung, arèya bhumè akhèrat. Kakè pas sabbhân mon èbâlâi arapa, soro awudu, mèlo awudu. Ghi. Malaèkat engko' kèng acurhat è ghighiri. Ya, kana' sabbhân mon èbâlâi ta' ghellem. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Matèr pagghi' apangghi polè, ghi? Din-raddhin robâna kabbhi. Alhamdulillah. Matèr bi' Allah sabâ' nèka. Wuh, ghântheng. Ghântheng sè binè' raddhin. Pakawa bhungana èngghi. Ma'lè sampèyan jhâ' ghântheng mangkèn. Ghânèka terus sampèyan terangaghi ka sa. Ongghuwân ternyata. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pon. Qala ya Rabbi, inni ajidu fil alwa ummatan yusalluna fil yaumi wal laila khamsa marrat, khamsa shalawat fi khamsi sa'at minan nahar, wa tuftahu lahum abwabus sama, wa tanzilu alaihim rahmah, faj'alhum ummati. Pas Nabi Musa adhâbu polè, "Ya Allah, dhân kaulâ mè' maca polè, ya Allah. Ommat akhir zaman ka'iyâ saarè samalem abhâjâng lèma kalè." Sehingga bi' Allah èbukka' labângnga langngè', rahmat bi' Allah ètoronnaghi. Padhâddhiyâghi ommat kaulâ, ya Allah. Maka bi' Allah jawab, "Hum ummatu Ahmad." Ajiyâ ommatta Muhammad, Musa. Bânnè dhika kakè, bânnè ommatta kakè. Dhâddhi, è sejarah ghânèka bâ'-abâ'ân dhimèn sebelum keluar ka dhunnya, è kitab Taurat èterrangaghi, jhâ' bâ'-abâ'ân nèka bhâjângnga lèma kalè. Sehingga bi' Allah langngè' nèka la ètotop. Gimana bhâjâng dhuhur? Dhân ètotop, ajhâ' ya, nangghung jhâ' ghi' asar. Marè asar, dhâ' remma totop, ajhâ', ta' osa. Jhâ' ghi' la maghrib, nèka la bhâjâng polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa tanzilur rahmah, toron rahmat. Dhâddhi rahmatnya toron terros, ommat Kanjeng Nabi nèka. Terros, ngghi. Padahal maso' sowarghâ nèka coma butuh sèttong rahmat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Mandhâr bisa istiqomah ghi, alako ghi, lèma bâkto ghi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alamin. Qala ya Rabbi inni ajidu fil alwa ummatan takunul ardu lahum masjidan wa tahuran. Wa tahillu lahum al-ghanaim faj'alhum ummati. Ya Allah, dhân kaulâ majâr polè nèka. Ommat akhir zaman ka'iyâ tanana dhâddhi tempat ibadahna soccè. Bân halal rampasan perang. Dhâddhiyâghi ommat kaulâ, ya Allah, dhâbu Nabi Musa, qala, ta' bisa, Musa. Hum ummatu Ahmad, ajiyâ ommatta Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ommat Kanjeng Nabi nèka bhumè sadhâjâ dhâddhi masjid. Maksudnya masjid, ya kan, masjid nèka makna tempat sujud. Di masjid nèka makna tempat sujud. Artinya apa? Ommat Kanjeng Nabi nèka sadhâjâ bhumèna bisa èghâbây tempat bhâjâng. Laèn bi' ommat laènna. Mon ommat laènna ibadahna bâdâ sè kodhu è gereja. Bâdâ sè kodhu è kuwil, ghi, bâdâ sè kodhu è wihara. Mon ommatta Kanjeng Nabi, pokok bhumè ollè abhâjâng ka'iyâ. È teggâlân abhâjâng ollè. Ghi, kèng kabisalaènan, pasoccè, makè è teggâl, jhâ' abhâjâng karo asarongan sèttong ètalèyaghi ka la'èrra. Sala-sala kata alebbhârân, angèn bhânter è teggâl, ghi. Malaèkat sampè' sanèka, "Ya Allah, ta' ghenna orèng lakaran." Sala sarongan tok kadhung jiyâ, ghi. Bâdâ orèng kadhung kèya bhâjâng. Tapè bânnè orèng kanto jelas. Engko' kaulâ taman mangghi, abhâjâng è teggâl. Kaulâ nèka alhamdulillah istiqomah terros. Makè teggâl abhâjâng tok. Ghi kèng sampèyan jhâ' sanèka makè abhâjâng è teggâl. Pakèn karo sarong tok. Ghi kèng pas karo sarong tok ètalèyaghi ka la'èr. Pasopan sampèyan bhâi pas menghadap ka balai desa. Ollè BLT ka balai desa, pas asarongan tok. Kira-kira todus ta' todus? Todus. Torè coba sekali-kali ka balai desa, sarongan tok talèyan la'èr. Mon la ta' kowat sampèyan torè. Lah, nèka ta' ghenna, ghi. Ta' normal. Sè binè' sobung, entara bubu. Sè lakè' dâteng akonḍhâ'ân pakè sarong. Dâteng maka ngala' BLT, Lè'. Dâteng aku jiyâ, kakè. Iyâ, Lè'. Kakè, Ka'. Engko' dâ' kènè' aku sè la pratèn. Ghi? Aduh, engko' dâ' remma ta' bi' rèng-orèng, kakè, Ka'. Pas kadhung jiyâ, kakè, Ka'. Ghi? Sè binè' to? Sè ana' dâteng è sekolah. Arapa, Ma'? Bapa' kakè ta' entos. Ana', arapa, Ma'? Entar ka balai desa jâ karo ngangghuy sarong kadhung jiyâ. Ya Allah, pamit iyâ kakè, Pa', ya. Ghi, paham, ghi? Anapa mon ka Allah mèlo todus? Paham, ghi? Mon ka Allah nèka paghântheng. Paham, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Terutama mon ajumatan, ghi. Jhâ' ngangghuy pakaian sè angghuy alako, kecuali alako è kantor, è dhâng-lèngghi, ghi, è kantoran, ta' ghibâ salènan, ta' napa. Jhâ' dhâri nebbhâng ngangghuy kalambhi tebbhângan ka Jumatan. Ghi, cèlo', nèser orèng sè èdhi' ngodhu arèya kèna. Engko' nyompat èlong ta' èsowa nyabâ. Lho, bâdâ la kerrang ajumatan bâdâ kaya. Ghi, Jumatan nèka ngangghuy sè palèng ghântheng, dhâbuna Ghustè Allah, "Khudzu zinatakum inda kulli masjid." Ayo angghuy pakaianna sè palèng ghântheng mon ka masjid. Mon bisa ngangghuy, ta' bisa potè, polos. Ta' bisa polos, batik, ris-iris, nyeddhing mahmat, ghi, nyeddhing telas mano'. Ta' bisa èngghi sè ngarep batik, sè lo' aghâmbhâr hèwan, ghi, aghâmbhâr ghunong, ghi, lo' napa. Mon jhâ' tadâ'â la sè ngarep, jhâ', tapè mon bisa, jhâ' ngangghuy pakaian partai. Nèka para' pemilu 2004. Ka masjid ngèrèng coblos nomer 1. Nèser sè budina bhâjâng ta'. Bâdâ orèng ka masjid ngangghuy kalambhi partai. Nah, kaya, bânnè rèng kanto tapè. Jhâ' lagi. Maka lo jhâ' cintana ka calekan, ghi. Jhâ' cintana ka calekan, mon Jumat, èngghi napa mon terpaksa èangghuy. Pak, bi' kulâ èangghuy ka masjid nèka, sampèyan malè dhâddhi. Ta' apa, kèng è lowar kalambhi'in sè kandel. Paham, ghi? Kalambhi'in potè sè kandel. Èngghi mon sè tipis, ghi nerawang ka budi, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pon, nèka ommaddhâ Kanjeng Nabi abhâjâng lèma kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Maaf, alancar. Qala, "Ya Rabbi, inni ajidu fil ardi ummatan yasumuna ka syahri Ramadan, fataghfir lahum ma kana qabla dzalik." Ya Allah, kaulâ polè mangghi ommat akhir zaman nèka mon bulân Ramadan apasa sabulân. Maka bi' panjhennengngan dusana sè kaadâ' èsapora kabbhi. Ghi, cocok dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng apasa Ramadan, bi' Allah èsapora dusana sè kaadâ' bân sè budi bersè. Pas akadhâng bayi baru lahir, ta' akadhi dusa. "Faj'alhum ummati, ya Allah, dhâddhiyâghi ommat kaulâ kaya." Maka Allah ajâwâb, "Qala hum ummatu Ahmad." Musa, adhiyâ ommaddhâ Nabi Muhammad. Torè mon pasa'an jhâ' kanja apasa ghi. Akhir zaman nèka bânnya' ghudhâ'ân nèng apasa. Èngghi ta' èngghi? Ghudhâ'ân dhâng-kadhâng tatangghâ ta' apasa. Mon dhimèn nèka orèng ta' apasa todus. Tapè mon mangkèn dhâng-kadhâng rang-terrang, ajâ-jâ momèrra. Paham, ghi? Bâdâ ghudhâ'ân polè bârung bersatir, ghi? Biyasana mon lo' pasa'an lo' patè mokka', pasa'an jhâ' mokka' sèya. Paham ta' paham? Ghulâ nèka ghi' molang ka tèmor dhimèn. Bânnè pasar Pringgondhen, bâ' ghulâ ta' nyebbhut. Yâ, è pasar nèka bâdâ warung, warung makan. Warung makan Hajjah Seranggi. Seranggi nèka Bu Hajjah terkenal. Lah, nèka mon pasa'an sèyang mokka', kan ètotop Hajjah nèka, ètotop kertas. Dhâddhi, warung langsung nyamana Hajjah nèka ètotop. Onèng jhâ' mon ajhuwâlân sèyang Ramadan nèka ta' ollè, dhâddhi Hajjah nèka ètotop. Onèng, ghi. Paham, ghi? Ghi. Dhâng-kadhâng ta' cocok bi' nyamana. Warung Islami, mokka' pas anyang sèyang. Warung Barokah, Kabbhi. Ta' cocok bi' nyamana. Ta' berkah. Paham, ghi? Ghi. Dhâddhi sè andi' bârung, mon bârung dhâ'ârân, ghi, sèyang jhâ' mokka'. Kecuali dhâggi' napa? Napa marè asar, ghi, orèng persiapan takjil ta' napa. Jhâ' mon bellun la mokka', lho, perasaan. Yâ, dhâggi' untuk takjil, iyâ. Nah, nèka kan alasan. Alasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mator bi' Allah, kowat apasa. Amin. Qala ya Rabbi inni ajidu fil alwa ummatan yahujjuna lakal baital haram la yaquduna minhum watara yahujjuna bil bukai ajijan wa yadhuna bit talbiyati wa yudajjuna bit talbiyati dajijan faj'alhum ummati. Ya Allah, kaulâ jhughân maca è kètab lembaran-lembaran. Ommat Nabi Muhammad nèko bânnya' entar hajji dâ' Baitullah. Nangès è Ka'bah, bân bergemuruh maca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Jutaan, ya Allah, pakowasana, ya Allah, dhâddhiyâghi ommat kaulâ, ya Allah. Qala hum ummatu Ahmad. Musa, ajiyâ ommatta Nabi Muhammad, Musa. Qala, "Fama tu'tihim ala dzalik?" Pas bi' panca èberri' napa, ya Allah, mon hajji? Qala, "Aziduhum al-maghfirah wa usyaffi'uhum fi man wara'ahum." Bi' sèngko' ètambâi sapora, bân bisa nolongè keluargana. Dhâddhi, rèng hajji nèka bi' Allah sapora tapè ètambâi. Ètambâi, ghi. Mongko dusana 100, saporana 200, ghi. Bân bisa nyafa'atè ka keluarga, keluarga rèng hajji nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mandhâr bi' Allah èpamampu hajji, ghi. Amin. Kaulâ nyo'on du'a, mandhâr bi' Allah parèng lancar, ghi. Amin. Dan kaulâ èpanggil taon mangkèn nèka, ghi. Marè amanasik pon sakalèyan. Èngghi mon aslina taon 22 kassa', ghi. Pas bâdâ Covid, ètunda. Lagi. Du'aaghi, nyo'ona du'a, ghi. Ghi. Mandhâr bi' Allah parèng lancar sakalèyan. Amin. Amin. Dhâddhi, orèng ommat Nabi Muhammad yang hajji, hajji, umroh, ghi, bânnya' lo' akadhi ommat Nabi Musa. Qala ya Rabbi inni ajidu fil alwa ummatan sufaha qalilatun ahlamuhum ya'lifuna al-bahaim wa yastaghfiruna minadz dzunub yarfa'u ahaduhum luqma ila fi fala tastaqirru fi jawfi hatta yughfaru lah. Yaftatihu bismik wa yakhtimu bihamdik faj'alhum ummati qala hum ummatu Ahmad. Pas Nabi Musa nèka mangghi polè caretana ommat akhir zaman, orèngnga awam. Tapè dhâddhi asarèn, lesso alako tok, ya'lifunal bahaim, ngobu ajâm, ngobu embi', ngobu sapè, ngobu kerbhuy, mènta sapora dhâri dusana. Maka bi' Allah nèka karna lakona berrâ', jhârâng asarèn, bi' Allah ghellâ', yarfa'u al-luqma ila fik fala tastaqirru fi jawfi hatta yughfaru lah. Setiap adhâ'âr, dhâ'ârna ta' tennang. Dhâ'âr nèka mènta'aghi sapora dâ' Allah, sampè' orèngnga èsapora. Bâdâ ommat Kanjeng Nabi ngobu ajâm. Bâdâ ngobu embi', ngobu sapè, ngarè' rebbhâ, jhârâng istirahat, ghi, malem jâgâ, ghi, ngakanè adhâ'ârin, adhâ'ârin. Makanè sapè. Sapè. Maka sapè embi' nèka èkoca', mon na'-kana' ngajhi, bahaim nèka ma'nana raja koyo, raja kaya. Napa? Ta' noro' nyarè kakanan, salasana ghi' èdulâ. Èngghi ta' èngghi? Sèra sè ngobu embi' kanto? Bâdâ. Ngobu sapè? Ah, telas mano, teh? Kèra-kèra mon sapèna sampèyan adhâ'âr napa ka dâpor dhibi'? Enten, èpakan gitu. Abu anu, raja nèka. Bahaim nèka raja. Maka pon makna kitab Al-Bahaim Raja Koyo. Raja kaya. Raja èladhini, èdulâ, pas ghi' kaya. Ghi. Lo' taman apa? Tobâng dhâ'ârân ta' taman kelaparan. Ghi lo' tadâ' sè entu' dhâggu' lè nyarè'aghi polè. Ghi. Èngghi, èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ka orèng kadhâng nèka nèka, mon adhâ'âr, dhâ'âr nèka lo' tennang. Ya Allah, kaulâ lo' tennang, ya Allah. Orèng nèka lesso. Ngobu hèwanna panjhennengngan, kaulâ mon ta' bâdâ sapora, kaulâ lo' neng-neng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mokka' dhâ'ârân kalabân bismillah, bân ètotop kalabân alhamdulillah. Jhâ' kaloppaè ghi, mon adhâ'âr maca bismillah. Mon lastarè maca alhamdulillah. Sampèyan ollè ghânjhârân. Rabbi inni ajidu fil alwa ummatan humus sabiquna yaumal qiyamah wa humul akhiruna fil khalqi. Rabbi ja'alhum ummati, qala hum ummatu Ahmad. Ghustè Allah, kaulâ polè nèngalè è dâlem lembaran-lembaran ka'dinto, ommat è akhir zaman, dâ'-adâ' paghi' nyarè kiamat. Padahal èdhâddhiyâghi terakhir. Maka dhâddhiyâghi ommat kaulâ, ya Allah. Ghustè Allah ajâwâb, "Ajiyâ ommaddhâ Nabbhi Muhammad." Dhâddhi, ommat Kanjeng Nabbhi nèka paghi' maso' sowarghâ dâ'-adâ', ghi. Walaupun ècipta'aghi è akhir zaman. Kanjeng Nabbhi toman sessa mèkkèrè bâbâ'ân, serri, bân bi' Allah èparèngè jawaban yang memuaskan. Di antarana, sareng Allah kabâlâ Jibril ka Muhammad, "Inni harramtul jannah ala sayyidil anbiya hatta tadkhulaha. Wa inni harramtuha ala sayyidil umam hatta tadkhulaha ummatu." Kabâlâ Jibril ka Muhammad. Kabâlâ Jibril ka Muhammad. Sowarghâ bi' engko' ètotop. Sowarghâ bi' engko' la èbukka'. Sowarghâ bi' engko' la èidina bâdâ sè maso' para nabbhi laèn, kecuali Nabbhi Muhammad maso' kaadâ'. Bân kabâlâ ka Muhammad, sowarghâ bi' engko' èharamaghi, ètotop labângnga, èkoncè, la èbukka', ta' ollè bâdâ ommat laèn maso' sampè' ommaddhâ Nabbhi Muhammad maso'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, nèka ongghuwân nèka, Bu, ghi. Sè adhâbu sèra? Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi. Pon ghi' bânnya' nèka, Bu. Tapè mon èbâca kabbhi ta' marè samalem dhâggi'. Sakonè' tapè ampon nèka nuduwaghi jhâ' moljâna ommaddhâ Kanjeng Nabbhi. Akhèrra langsung terakhir. Langsung terakhir, qala Musa, "Ya Rabbi, basatta hadzal khair li Ahmad wa ummati." Ya Allah, sampèyan, ya Allah, mè' pas mokka' kasaèan sè luar biasa nèka dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad bân ommaddhâ. "Faj'alni min ummati." Mola ka rèng bârângkalè ta' bisa dhâddhi ommat kaulâ, ya Allah, dhâbuna Nabbhi Musa. Kaulâ bhâi, ya Allah, dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad. Kaulâ terro, ya Allah, dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad. Nabbhi Musa nèka lho, terro dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi, napa bi' Allah ollè? Enjâ' Musa, qala Allah, Nabbhi, Ghustè Allah ajâwâb, "Ya Musa, inni istafaituka 'alan nas bi risalati wa bi kalami." Cokop, Musa. Kakè bi' sèngko' lè-pèlè attas ommaddhâ kakè Bani Isra'il. "Fa khudh ma ataituk," tarèma bi' engko' sè èberri'. "Wa kun minasy syakirin," bâs asokkor kakè. Kakè lè èpadhâddhi nabbhi, kakè asokkor. Ajunan kalebihânna Muhammad, dhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, bâ'-abâ'na nèka luar biasa, ya hadirin. Lo' mènta otomatis èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabbhi. Masya Allah, ghi. Lah, nèka bânnè nè'mat kènè', la. Dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabbhi bânnè nè'mat kènè', nè'mat rajâ. Sampè' Nabbhi Musa terro dhâddhi bâ'-abâ'na Nabbhi. Maka torè kaulâ sering nyampèyaghi nèka, jazâ'ân Ustaz Soleh, ghi, maos alhamdulillah, torè areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil iman. Wal Islam. Wal Islam. Wa kafa biha. Wa kafa biha. Min ni'mah. Inni. Alhamdulillah. Alladzi. Alladzi. Ja'alani. Ja'alani. Min ummatin Nabi. Min ummatin Nabi. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Segala puji. Segala puji. Bagi Allah. Bagi Allah. Sè atas nikmat iman. Atas nikmat iman. Bân Islam. Islam. Bân cokop ka kaulâ. Bân cokop ka kaulâ. Nikmat iman bân Islam. Nikmat iman bân Islam. Bân segala puji. Bân segala puji. Bagi Allah. Bagi Allah. Sè adhâddhiyâghi kaulâ. Sè adhâddhiyâghi kaulâ. Dhâddhi bâgiyân. Dhâddhi bâgiyân. Daripada umat. Daripada umat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè serrèng maca nèka, insyaallah imanna èjâgâ sampè' tadâ' omor. Amin. Bân èpatettep dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Amin. Bân ollè syafaat Kanjeng Nabi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Torè malè samporna maos Maulaya Sholli nèka sebagai doa. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.